Ak mungked kudemabechii. Kom outingaolem. Aki mla mong e kuk mo tia di di sois. E Ngerchurang a dolkebai a urungulek. Di kede siung e ngak a uoi me te mla. E ng klungak e uoi merael me sengsengchak. Ngerchurang a dolkebai a urungulek. Di kede siung e ngak a uoi me te mla. Sulang e Luis. Di mo ngalek mera el soal el omes er a buil. A rechad er a Ngebard a ngar er a Apollo. El mla er a buil e mlo mesang e kuk mo tia di di sois. A rechad er a Trust, ak mungked kudemabechii. Kom outingaolem. Aki mla mo mesang mo di di sois. Ngerchulai a dolkebai a urungulek. Di kede siung e ngak a uoi me te mla. Kom outingaolem. Aki mla mo mesang mo di di sois. Me mesulang a rokui me a klukuk. Ungil me a Check, one, two. Me a ungil tutau el mer kid el rokui. Ngar er ngii a rechad el dirk mekekokterir el mera el mei. Eleanor Ngerchelei, to have with us distinguished guests, government leaders, members of our diplomatic community, host families, school and community partners, former Peace Corps volunteers who are part of our Palauan community, Peace Corps staff, and of course, our Peace Corps trainees and their loved ones who are here with us today, and those who are joining through our live coverage provided by TMC. I think we all realize that today marks an important milestone as we celebrate the newest cohort of Peace Corps volunteers and their beginning of service here in Palau. As we prepare to begin promptly at 10 a.m., we kindly ask everyone to slowly make their way to their seats in silence.